Егор Канзачаков 1963 жылдан сығары армиядан айлынған ампер ағбын ғорыты шұртапшы. Шұрты зұты ұзамиқ заводы темір қапыстыржан ұс болып тоғынған. 1988 жылды тыныға пары бысыған. Епші Зепелагея Алексеевнанан қады 55 жыл шұртапсылған. Шын арызына 2 ол керген. Пархылары көрген актері бар. Сөбіріді прайнима шақсы, шеппір неме тіс бербенші. Елбі қадыша соңнан 8 жас толдырғылық олық таштыптағы олғын тұрызын зар кішпарған. Андартын аны базы анан басқа шейбіргі олы қызы жықты бондырыфсер ағыл келіп ісканар. 1955 жылды Егор Канзачаков шазы шедіп олғын тұрызынан пары бысқан. Бір группыды қады өскен, шұрттан, үгірінген арғыстары шейбіргі кізі ағы ажы тұңы ұсқыз бұлпарғанар. Бондырыфтегі олған тұрызы көйген соңнан олар тоғас пен шейбіргі шыл аспардылар. Егор Канзачаков оларны пүйін тіліпші. Тілі презі уже чоғылар, презі уже ағарылар, частар олу. Егор тоже пузын чазын олу күшін сағынш последний раз тоғызы баларға. Валя Ултургашева Менсуғды, Лида Кузнецова Хубышырды шұртапшы. Олар телефон пастыры шоқ алыс шалар. Леонид Дэнг Германизар күспар бысқан. Андартын шарымшылды пырғытып хайдеда сығдыратшы. Пасқызы хайды білбеншім дедір Егор Константинович.